Dat na di programs manager fɔ House of Happiness Sierra Leone, Kadiatu Manskanu, we bin de tɔk bɔt aw di ɔganayzeshɔn kam abawt ɛn sɛf aw dɛn de ebul gɛt dɛn risɔs dɛn we dɛn de sɔpɔt di less privileged dɛn. As i tɛl plɛnti tɛnki to di wan dɛn we de sɛn in mɔni fɔ mek di ɔganayzeshɔn kɔntinyu fɔ go bifo. Tide wi de na Hasty Market by the junction we wi gɛt di projɛkt feeding the 5,000 people. Wi dɔn de du am Freetown, du am Uplyme. So wi disayd fɔ du am Hastings bikɔs wan na de wi ɔfis de. Ɛn di makit uman dɛnsɛf fɔ no fɔ se dɛn kayn ɔganayzeshɔn dɛn ya so de na di kɔmyuniti. So brɔda we de na di diaspora, wi gɛt Shamela, wi gɛt so many. Wi gɛt Amina ɛn sɔm ɔf di rɛst, a nɔ no dɛn ɔl nem. Dɛn ɔl kam to di rescue. Ɛn wi si yu, wi nɔ de ya lɛk wi de ya. 24 hours, yu se dis ɔganayzeshɔn, a want am. So jɔs imajin, 2 years, jɔs tayp House of Happiness Sierra Leone. Mek yu si wetin wi dɔn du na Sierra Leone. Jɔs bebi ɔganayzeshɔn, 2 years. Di gret ɛn masiv tin we wi dɔn de du. Durin di tɛm we dis distribyushɔn prosɛs bin de go ɔn, di kɔmyuniti na Hastings Market bin gladi fɔ dis kayn rɛkɔgnishɔn we House of Happiness bring fud fɔ shia amɔng dɛn ɛn dɛn pikin dɛn, bikɔs dis provishɔn ya we dɛn bring, i nɔ onli kɔva less privileged ɛn disebul ɛn sɛf pikin dɛn, bɔt sɛf di kɔmbra dɛn ɛn di makit uman dɛn. So dis mek di kɔmyuniti gladi fɔ di jɛschɔ. Two associations of petty traders and through the council. And we tell this House of Happiness Sierra Leone thank you fɔ wetin dɛn kam du ya tide. Bɔt bifo a de se tɛnki, dis makit gɛt wɛl ɔganayzeshɔn we at least we gɛt wɛl ɛgzɛkyutiv dɛn we dɛn de na dis makit. Fɔ Krio News, mi na Lucian Kulanda de ripɔt na Hastings.